Estudante husi Universidade Nasionál Timor Lorosa'e husu ba foin-sa'e sira atu iha konsiénsia rasik proteje ambiente hodi prevene inundasaun iha tempu udan. Demetrio Correia dos Santos, estudante husi Departamentu Siénsia do Solo, Fakuldade Agrikultura, Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, hato'o mensajen ida-ne'e liuhusi programa talk show iha auditorium Fakuldade Siénsias Sosiais i Polítika, sesta-feira, fin de semana ne'e. Tuir Demetrio, dala barak inundasaun mosu tanba falta de konsiénsia husi komunidade sira hodi soe fo'er arbiru. Portantu, komunidade liuliu joven sira presiza kontribui liuhusi halo limpeza iha Dili laran, inklui fahe informasaun oinsá maka atu kuida ambiente ne'ebé moos no saudavel. Hanesan membru Esana, estudante hadomi natureza, Demetrio sujere ba públiku, inklui foin-sa'e sira, atu labele soe fo'er plástiku sira ho arbiru, tanba sei fó impaktu negativu ba ema nia saúde no ambiente. Uma falta de konsiénsia, ita soe fo'er sira la tuir nia fatin, soe fo'er sira arbiru, tanba ne'e mak iha tempu udan, udan boot mai, i akontese inundasaun, no inundasaun ne'e afeta fila fali ba ita ema no estragus buat barak iha komunidade sira. Reportajen Letícia de Jesus, Arthur de Araújo, ba Televizaun Timor Post.